Haino hai huijak koktwmani bisingtwi sangrong salo Rajakhor Agulini Lokhi Narayan Road amchaini park bisingo raid khlaiwi khorokbrwi drugs baniya khlainaino arrest khlaikha East Agartala thanani police. Borokni yago manjakha kisaswk brown sugar tei cash rang. Manjakmani brown sugar ni hatio hati dor lakh 1 hai wngnai hwnwi sakha police. Hasteo salbrumno thakliya phatar hasteni brown sugar hasteo phaimani tei hasteni dal bidal phekmungni manwi khwnwi phatar hasteo twlangjakmani. Abo hai kheno police chaitogwi naitokmungo ongkhorwi kisaswk drugs baniya khlainairokno arrest khlaimani. Abo hai kheno sangrong salo East Agartala thanao kaisa huijak koktwma sokpaimani. Rajakhor Agulini Lokhi Narayan Road amchaini park o drugs baniya khlainairok drugs phalwi tongo hwnwi. Abo hai koktwma mankheno East Agartala thanani OC Rana Chatterjee ni twidulmung bai raid khlainani bagwi ongkhormani. Aboni yagulo raid khlaiwi khorokbrwino arrest khlaikha East Agartala thanani police. Arrest khlaimani yagulo borokni yago manjakha brown sugar tei cash rang. Manjakmani brown sugar ni hatio hati dor lakh 1 hai wngano hwnwi sakha police. Romjaknairokni bisingo khoroktham chwla tei khoroksa bwrwi hwnwi sakha East Agartala thanani OC Rana Chatterjee. চারজন brown sugar বা যাকে locally heroin বলে, এগুলি বিক্রি করছিল তারা এলেনবাড়ি এরিয়া এবং এমজি বাজার এরিয়াতে। তখন আমাদের কাছে খবর আসায় আমরা আমাদের women sub inspector কমলা মুরাশি এবং সাব ইন্সপেক্টর সমরেশ চাকমার নেতৃত্বে একটা টিম গঠন করে যে অভিযান চালানো হয়। অভিযানে এই চারজনকে আমরা গ্রেপ্তার করি। তাদের কাছ থেকে অনেকগুলো vial, heroin vial plus আনুমানিক 6 গ্রামের মতন হিরোইন আমরা ওদের কাছ থেকে সিজ করি। ওগুলি বিক্রি করছিল ওরা, তাদেরকে আমরা গ্রেপ্তার করি। এর মধ্যে একজন মহিলাও আছে, ওর নাম হচ্ছে দীপিকা দেবনাথ এলিয়াস মণি। সে এগুলি ভায়ালের, ছোট ছোট ভায়ালের মাধ্যমে এগুলি বিক্রি করছিল। তো তাদেরকে আমরা এনডিপিএস কেস নিয়ে আমরা আজকে ফরওয়ার্ড করছি এবং ইনভেস্টিগেশনে আরও অনেক কিছু, আরও কিছু মানুষের নামও বেরিয়ে এসেছে। কটার সময় ধরেছে তারা সবাই? বেশিক্ষণ না, ঘন্টা 2। আচ্ছা, এর সঙ্গে বাকিরা যে আছে ওদের নামগুলো? যারা আছে তারা হলো হচ্ছে প্রীতম দাস, তারপরে আকাশ দেববর্মা, আর আরেকটা হচ্ছে জলিল মিয়া। A patimungo romjaknairokni mung Dipika Debnath, Akash Debbarma, Jamir Mia. Patimungni yagulo borokni mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.